Tëë di malɛ. Canɛ bakä di. Cɛ ji̱ lar malɛ ji̱ ram mi ci bak ɔnɔ. Kä cɛ ji̱ lar malɛ ji̱ ram mi ci but ɔnɔ. Kɛ ram nan bi lɛ wä jek yɔk kɛ guath nan bi lɛ wä jek ɛn ni ciaŋ liak a tɔ Kuoth. Cɛ ji̱ lar malɛ. Canɛ te ni̱n kɛn kɔn mi jek kiɛ dɔ̱ŋ kɛn yɛn jɔwdä mɛ liŋ kɔ kui̱ kɔrɔ kɔn diaal. Dɔ̱ŋ di ŋɛ ŋa̱c, kä dɔ̱ŋ kuɛ ji̱, kä dɔ̱ŋ di ji̱ ŋa̱c dɔ̱ŋ kui̱ ji̱ ŋa̱c. Kɛ ruacni ti kɔn la kɔn ka lan wän ka ri ciɛ mari. Kɛn tin te kɔn thin rɛy dhɔran kä Nuɛr. Bɛl bɛli kɛ cuɔmni kɛ kɛn tin diaal kɔn te kɔn thin. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi la ran a cak gölä. Kɛn tin lɛ rɔ̱diɛn. Mi tëëkɛ mi ci nhɔk kɛ wä di riɛth thin. Bi riɛth thin. Kɛ pek mɛ tëëkɛ mi kui̱r na kɛ jɛ. Kiɛ tëëkɛ ruac mi ci cup lɔc nath agua mi ci ni ti ŋuan alɔŋ. Ci na bi raar thin kä ci ni ti dit cikɛ ruac. Mani ni ti tiɛnɛ. Ŋuɛt ni nyiet, ŋuɛt ni wuni, dɔŋ mɛn. Diɛ ɣɔn däk a dit wuni dɔŋ kɛn kä ruac thin alɔŋ tɔn. Kɛ ta̱a̱ nan dɔŋ ci rɔɔdɛ nyuɔth kɛ Gambɛlɛ kiɛ mi nan ca lat ɛ gatdi tin tiɛni. Ti la dup panɔ kɔ. So ruacdi nɛmɛni bɛ cak cɛ bi wä lɔŋ. Ca jɛn bä ca tha̱a̱n thuk. Ca thuk kɛɛliw buɔ̱ŋ ruacdi lar kɛ ruac cia thuk. Yɛn iti kɔn ci ruac. Kuɛ la ɣöö ɛn lɔc la ŋuɛnɛ la ran wä ɛn mi cɛ riɛt. Ɛn cɛ ci ɣöö dɔŋ dee thɔl mi lat kɛn iti kɔn ci ruac thi̱n. Cɛ dee mi di̱t bä lɔŋ ɛ luek mi thiak thiak mi dee kam ni jɛ buɔ̱n dan ci rɔɔdɛn, tin ci rɔɔdiɛn dol. Ti lat kɛ ruac mi ciɛ jɛ nɔmɔnɔ. Kä yɛn gat ti kɔn in dɔŋ ci rɔɔdun dol. Kiɛ cia car mi cia car mɔ cia kam raar. Kɛ nɛy ti kɔŋ ti kɔ ti kɛn jɔɔc tɔnɛ. Ciɛ mi gɔaa jiɛkɛ. Jiɛkɛ. Lɔc ciaŋ tekädun. Ciaŋ ɛ danɛ jek yɛn ɛ kɛ ɣöö cieŋ diethkun kɛ jɛ. Gua̱n gua̱ndɔɔŋnikun. Mi cia ben mat kɛ nɛy ti kɔŋ ti gui yɛn kɛ ti cia lɛl jiɛk ɛ ber ɛ danɛ tok cia. Kä tëëkɛ ti gɔw ti cia ben in kä nɛy ti kɔn in cieŋ yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kä ti tiɛn dɔrɔ la yɛn naŋ ni kɛ mi tëëkɛ mi guakä yɛ bia naŋ. Bia wä replace kɛ guakä min jiɛk nan dɔŋ gui yɛn kɛ ɣöö cɛ rɛ kɛ duŋ buɔrɔ. Kiɛ mi ci na dee naŋ nhiam lɔŋ. Mi nhiam kä ciaŋ Nuɛri. La Nuɛri jäl kɛ kamni kiɛ tekɛ bi̱i̱ri, tekɛ bi̱i̱ri. Mi lar jɛ kɛ ɣöö te Nuɛri tekɛ bi̱i̱ri kɛ jɛ Nuɛri tekɛ kä ri̱c. La ri̱c mɛ la tekɛ gua̱a̱tɛ, bi ri̱c mɛ bɛ tekɛ gua̱a̱tɛ, bi ri̱c mɛ bɛ tekɛ gua̱a̱tɛ. Ni wal mɛ ŋot kan anɔ bɛ rɛɛk. Guiɛ yɛ bä. Mɛni bi ci na bɛ rɛɛk ɛnɛ dee ka gua̱th tiɛni lɔŋ kiɛ dɔŋ dee ka nɛy ti tiɛni. Kä ca lar ni jɛ raan kɛ tet ji̱n puɔ̱nyni kä ruaadu la ŋi̱c ruɔdu ko ɛn ta̱a̱ kä ber in diɛn. Ni kɛ Nuɔri mɛ dan. Kä gaat ti tiɛni. Ɔ, kä gat in tɔɔt naŋ ni kulɛ tuŋ ni ɣöö bɛ ruac kiɛ bɛ ŋuak bɛ ŋa̱c. Kui̱c ŋu ŋiɛc kɛn jɛ. Mi cɛ riɛt la dɔ̱ŋ cɛ ram mi di̱i̱t kiɛ ram mi guur ni jɛ cɛ la riɛt. A ku lar kä gaat ti kɔn tin guurɛ. Mi la ka kuethä. Cä ya nhɔkɛ man. Kä mi tëëkɛ nyam mi ci lɛm mi te nhiamdiɛn la ya dueecɛ. Bɛ jiɔ ca na kuethkɛ. Bɛ jiɛɛn i̱ yɔɔ bɛ wä lar man kä mi mandiɛn iliŋ kä wä gat tɔr mɛn ruacɛ kä wä bɛ na kueth la duac kä jɛ. Jɛn ciaŋ nuääri nɔmɔnä. Bi na wä ben, bi na wä ben mɛn mi yɔɔ bɛ rɔɔdɛ ŋa̱c. Bɛ ŋa̱c kä ɣän ɣän nyal kiɛ ɣän dho̱l. Cɛ na kuethä. Kä yɔɔ bɔ mi cɛ cieŋ ci cop ni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛnɛ. Ɛn cieŋ ci gaak nɛy kɔn ram ɛ guɔ̱ɔ̱rä. Kä yɛn i̱ tin te. Tëk ni leny ti dee ni tic kä tëk ni ti da̱ŋ, ti leny ŋä kä tëk ni ti la guɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ciaŋ tëk kä nuääri cieŋ cä gaak raan cä raan te kuɛth. Kiɛ jɛn tëk ti mi naan dɔ̱ŋ tëk ŋɛn te. Ala ram mi di̱t ni jɛn kä ji̱ cɛ guaak kuɔ biɛ kuɛth. Ɛ cieŋ biɛ tiam kɛ ko̱r cuɛ kuɛth. Kɛ ɣöö min tɛɛr yɛn ɛ cia tɛɛr di̱t dɔ̱ŋ tɛɛr yɛn ni dhuaal ɛnan dɔ̱ŋ cia jek min bi yɛn ben jek raar. Ram mi di̱i̱t tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Te ram mi tɔt tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Mëë go̱o̱rɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r bi jal a dikɛ ram mi di̱i̱t go̱o̱rɛ wä bi yiëëku bi ka pɛlɛ piny ɛ gua̱a̱. Kuɛnɛ nanɛ bi kuɛnɛ. Kiɛ tuk nanɛ bi kuɛnɛ kɛ jɛ ko̱o̱r ɛn mi nanɛ cɛ lo̱k jɛ nan kɛɛl rɛw diɔ̱k. Ɛ cäŋ bia nyieeny thi̱n bä. Mi ba kɛ rɛwdɛ. Dee ben kä ri̱c tɔ kɔn thi̱n ɛnɛ. Kɔn ŋuɛnɛ cualä thok nyim ni walä. Rɛy do̱r nuɔrä. Kɛ nhiam ala kɔn ri̱c mɛnɛ. Dufa 90 kiɛ dufa sena 2000. Dee lar ko canɛ rom kɛ cuit kiɛ canɛ rom kɛ riɛk ciŋ. Kac dan nhial dan ku kɔn la kac nhial lo cu kɔn rɛy nath cu kɔn rom kɛ riɛk ciŋ. Ci kɔn South Sudanese canɛ rɔ näk. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci wä lose kä tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ci kɛn culture bä ci kɛn lose kui̱ kɛn ciaŋ culture ku ciaŋ tëëkɛ nath la ruam jɛ di. Mi nhiam kä nuääri, nuääri luth mi la duundiɛn. Kɛ ɣöö cäŋ bä ni jal kä ji̱ kɛ ɣöö tekɛ kɛ gak cäŋ a tëëkɛ ni ti rual kä tëëkɛ ci jal jɛ ben cäŋ. La ja pal kɛ gak ɛmɔnɔ. Jɛn kulɛ wä tekɛ riɛt nan ci kɛn ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö thilɛ waŋ jɛɛl. Ɣöö thilɛ waŋ jɛɛl mi wä jal mi wëë yɛ jek kɛ te yɛn gak. Cäŋ cia kur bɛ dhil nɛn kɛ ɣöö to̱ ci na gak. But ca tɛ̈ ko̱cɛ ben. Nuääri dual kɛ jal kɛ ɣöö min bi jal ɣä lat kɛ kɔr kä mi wëë jiɛɛn. Bi di̱t. Nuääri mëëdan ca pi̱w pen ɛ kɛn mi ti thok duɔ̱p. Kuak ku diaal kɛ kuak ja̱a̱l. Tëk nuääri nɔmɔnɔ. Mi ci ben i̱ jal. Ci ci ni ca rɛt piny agua kɛ ɣöö mi kulɛ lɛt kɛ jɛ thok duɔ̱p ɔn ɛ ɣöö bi ja̱a̱l bikɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Mi ci pɛn i̱ ci wee lɔ̱ŋ bi jiök kɛ ɣöö ba ji̱ ŋa̱c yaŋ. Ba yaŋ ba ŋa̱c i̱ kiɛ ba ji̱ ŋa̱c yaŋ ɛ riɛt nuääri nɔmɔnɔ. Mi cɛ lo̱k kɛ ɣöö liɛp i̱ cam kɛ tëk nuääri rɔ̱ŋ kɛ luth. Rɔ̱ŋ kɛ luth ni tukä dɛ mɛn gua̱a̱th tɔ kɔn thi̱n ɛn dee di luɔth. Kä gaat mëëdan mi cɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ la̱t a kualar kɔ kɔn gaat ti̱ti̱ ni ti kɔ ti ŋuan ɛn tɛ. Tuɔɔk kɔn wuni kɔ kɛn ci kɔn ci duɔth tɔ la ji̱ in da̱rä kɛ. Ci duɔth ni gua̱a̱th tɔt banɛ gua̱n kɔn banɛ kɛ guɛl. Ɛn tɛ banɛ kɛ jiöt yɛn biɛl nyuur bakɛ wec bakɛ ɣɔl naŋ. Kɛ gaat tin te nhiamdan kɛɛl. Kä ciaŋ nuäärä mëëdan. Tëëkɛ ti la kɛn ka go̱o̱r kɛ ɣöö ca bi ŋa̱c nɛy ti kɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti la ŋa̱c kɛ ji̱ cieŋ, ala ji̱ cieŋ has family, but nɛy ti kɔ̱ŋ cäŋ kɛ ri̱c ni kut kɔn jɛ liɛn kɛɛl ca ka ŋa̱c kɛ. Tëëkɛ ti la tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ. Awal fi lawal mi te guur tëëkɛ mɛn ti ŋuan. Kiɛ tëë mɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ has mɛn kɔn tɛ̱̈ɛ̱̈cɛ mɛn da̱ŋ diɔ̱k mɛn da̱ŋ ŋuan. Kä ji̱n kɛɛr. So mi ci guur cɛ wä cui̱di run ci gua̱a̱th dhapdɛ cɛ thuɔ̱k. Kä cä ran ŋot i̱ kuɛ a kɔ lar gua̱a̱th tɔ kɔn thi̱n kiɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Mi nhɔkɛ ciaŋ gatdɛ kiɛ tëë gat mi nhɔkɛ ciaŋ rɛy gankɛ nhɔkɛ wä däk nyuur kɛɛl bɛ cɔl. Bɛ kuinɛ bɛ ji̱ wath ma. Wut ɛ cieŋ cieŋ. Ɛn mi cɛ yɛ ku thuŋ dap ci yɛn ku thuŋ ana rol dap na ni rɔɔdiɛn. Ɛn mɛn dhuaar mɛ tɔt mɛ bia nyuur kɛɛl yɛn jɛ. Bia nyuur kɛɛl yɛn jɛ. Bia dap gaat run bi wä kuɛn. Mi guic jɛ ku dɔ̱ŋ di wä kuɛn rɛy gɔalɛ kiɛ bi kuɛn lo̱ bi tekɛ gɔl bä. Bɛ kɛ lat di ti diaal tɔn mi bi wä kuɛn rɛy gɔalɛ mɛ tɔt mɛ. Bɛ lat ji̱ bi ji̱ to run bi wä kuɛn jɛ mi run bi wä kuɛn rɛy gɔalɛ nɔmɔnɔ. Yani ciek mi ci kam in da̱rä dɛ kɛɛliw. Ni mi tëë mi cia guec bia jiɛn bia nhiam ni bia ji̱ to. Nyaŋ action ɛmɛ ci ni in lat ni ci ni in ɛmɛ lat ni ci ni in jiɛn mi nan guec ni. Ɛn cieŋ tëë mi cia tɛr yɛn jɛ cia nyi yɛn ciek dɛ bi jiɛn bi wä kä jɛ. Ay dhɔk wäl bi wä kä jɛ ko ci ciek du ciek gur. Kɛ ti lat ti thin tɔ. Ca ja̱ ŋa̱c kɛ nɛy ti ŋuan ni kɛ ɣöö gar tɔ dieth kɛ dämandiɛn ŋa̱k. A guɛc kɛn jɛ kɛ ɣöö gar tɔ gar gua̱ndiɛn. Ɛŋu mëëdan in la luk ɛnɔnɔ. La gat mi tɔt. Kä ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ kan rialikä gɔaa kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wä kä man kiɛ derɛ rɔɔda cuŋ kiɛ ɣöö ciɛ däman derɛ a ciɛkdɛ. Cä rɔ lot ɛn tëëkɛ riɛt mi cɛ jɛ kɛ gat mi la cual i̱ Gatwec Kaŋ. Kä ɛn dee yɛ lim yɛn Nuɛɛri diaal kiɛ Nuɛɛri community. Ti jɛ kɔn. Ala rɛy tëëkɛ mɛ te naath thi̱n ɛnɛ. Thilɛ ram mi ci dui̱r. Tëk mɛ te naath thi̱n ɛ thilɛ ram mi ci dui̱r ni diaal dui̱r kɛ. Ɛn dueerɛ ɣöö tëë thi̱n jɛn ku kɔl ɔ da̱k ɛ Kuoth ɔnɔ ku Kuoth kuël ɛ te gölä kiɛ nanɛ. Mi ci dueeri kulɛ jɛ kul wa wak kɛ Kuoth ɛ Kuoth gɔaa di̱n luäkä. Ɛ ɣöö te duer tëë thi̱n duŋ thilɛ duer dee Kuoth dee te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ dee kɔn ŋuɔ rɛy kakä mɛ danɛ wa cak kɔn thi̱n duer tëë thi̱n. Kä thilɛ duer thilɛ kuɛ ko dɔ̱ŋ dee duer ram mi tɔt kiɛ dee duer ram mi di̱t kä ruaad la duer cɛ ram mi tɔt kɛn ram mi di̱t cɛ ŋäc. Pɛ rɔ di mi gɔaa di ɛ thilɛ ruɔ̱n mi dɔ̱ŋ mi dee kɛn ci mi kui̱ci kɛ jɛ mi kui̱ci dee kɛn ci ŋäc. Kä thilɛ ruɔ̱n mi dee kɛn mi ŋäc i̱ bɛ kɛn cɛ ruec. Kä run tëëkɛ diaal. Ɛ jɛn ɣöö mi ci duer ɛ walɛ rɛy ni̱n ti̱ti̱ni ba guic ni jɛ ko ɛ duer mi ni̱n di. Ji̱n ca i̱ bi kam duer kɛɛliw ci dɔ̱ŋ ci jiɛɛk kɛ ɣöö kuec kɛ mi gɔaa dɔ̱ŋ bi lät kä na run. Kä raan gua̱n cuŋä nɛ mɛn ca bi kam cuɔ̱nɔ ni kɛɛliw kɛ ɣöö kuec kɛ ɣöö run dɔ̱ŋ bɛ duer bɛ duer. Go̱r ɔ bakɛ pa̱a̱r. Ɛ la mi naan dɔ̱ŋ ci ruac naan ci gat ci kɛn ɛ lat. Min ci Gatwec ben nhial kɛ jɛ. Kä yɛn ma̱a̱ri kä nyiɛ ma̱a̱ri diaal tin di̱t. Kiɛ yɛn mɛn di kɔn dɔ̱ŋ ci cɔwkiɛn cikɛ tɛth ni. Ram mi dɔ̱ŋ ci tekɛ riɛt kɛn gua̱n dhuaarɛ. Palɛ dhol mɔ kɛ. Palɛ dhol mɔ kɛ. Jɛn cɛ bɛcdɛ cɛ jek ko mi jek bɛcdɛ. Derɛ luny jɔk kɛ thok mi dɔ̱ŋ. Ala riet la wa to thok cam mi lɛ leth. Riet ɛmɔnɛ ci nɛy ti ŋuan kula, ci kɛn kula dil guec. Ŋu käŋ kɛn ɛnɔnɔ. La Nuɛri mi ca käŋ kɛɛliw tëëk kɛ kɔrɛ. Mi ci wä nyuur rɛy tëëk kɛ diɛn. Kiɛ rɛy ruacni tɛ kɔn kɛ na. Rɛy ruacni tɛ kɔn lat kɛ kɛn. Mi ci wä nyuur rɛydiɛn. Ɛn mi ci kɛn ɛ käŋ kɛɛliw nɛn tëëk kɛ kɔrɛ. Ca wä thok camɛ mi lɛ leth, thok camɛ mi lɛ leth pi̱c. Dhol mɔ ɛn te kui̱ jɛ kuɔt ruac in latdɛ. Cɛ guac kä dieth kɛ ci jɛ guac lɔcdiɛn. So pal nɛ jɛ kä konɛ. Kɔn i̱ diaal kɔn ta̱a̱ tin dɔ̱ŋ ruac kɛ ciötdɛ kiɛ ni diaal kɔn ruac kɛ kui̱ ko̱o̱c ci dhol mɔ cɛ lar kä thuɔ̱k nhɔk ni kuɔt dee ni man kɛ kuɛn kɛ ciaŋ mi ci te rɛy tëëk ɛ Nuääri. So tëëk ram mi jiɛk lɔcdɛ lɔ̱ŋ ni kɛ jiɛk in jiɛk kɛ ni ti lo̱k kɛ pa̱ny ni kɛ lo̱k in lo̱k kɛ ni ti käp ɛ lo̱k thia̱k. Ni tɔ̱ kukɛ lɛ mat kä ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw kiɛ ji̱n media di̱i̱t mɛnɛ. Ɛ ci ma wec kɛɛl. Kɛ mi lät jɛ wi̱c in tɛk kɛ ta̱a̱ tɛk mɛ dan dee cu liŋ jɛ pek wi̱c in an liŋ jɛ. Duŋ dee liŋ wec kɛɛliw kiɛ dɔ̱ŋ dee liŋ kui̱ wec. Lakin ca rol mi di̱i̱t kɛɛliw ci liŋ pal na dhol mɔ kɛ. Cɛ ji̱n brother Gatwec. Wurɛ rɛy tɛkä. Ala ŋuɛɛt te kɔn thin walɛ ŋuɛɛt jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɛɛt tëëkɛ ti ŋuan ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɛɛt kui̱ gua̱a̱rdɛ kä tëëkɛ ti jiɛk kä tëëkɛ ti gɔw. Mi ci nyuur rɛy ŋuɛɛt ɛ lo̱ ci wä guic yɛ. Lät kɛ jiɛk. Kä mi jiɛk kä ti la ŋuɛɛt la jiäk rɔ. Tin lätdi kiɛ ta̱a̱ pua̱ny mi nan te ji̱. Ci thil mi dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ gɛr thi̱n kɛ run mi wi̱i̱ na dap jɛn bi rɔɔdɛ gɛr. Go̱rɛ ɣöö bi kɔn ɛ cär ɛ gua̱a̱. Ala tin lätdi in tekɛ buɔ̱m pua̱nydu. Tha̱a̱ŋkiɛn puɔth kɛ ji̱ kä tha̱a̱ŋkiɛn lam kɛ ji̱. Tin lätdi in tekɛ ŋot i̱ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ji̱ la buɔ̱m rööl. Start from 15 up to 40 something. Ŋot ɛ ji̱ la buɔ̱m rööl ɔnɔ. Ji̱n ŋuɛt. Ni kamädu yɛn ri̱c ni nyiet tin ruac yɛn. Yɛn ɛ wuni tin la dupaani ku. Yɛn ɛ nɛy tin di̱t tin la guurɛ muɔɔrɛ. Go̱rɛ bi raan ruacda ti̱i̱t. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ kä la mi jiäk ma la jiäk kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö jiäk mi gɔaa. Awul pil awul mi kɛ yiëë ric. Ji̱n ŋuɛt wut ɛ yɛn ɛ ŋuɛt nyal. Mi tëëk mi cia rom kɛ ciaŋ Nuääri. La tëë ni ram kɛl mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ te gulɛ te ram kɛl mi go̱r ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ ran derɛ dup. Go̱r ɣöö bi kɔn riet ka guic. A guic ɣöö bi riet kɛ bikɛ guic ɛ gɔaa ko. Tëëk kɛ riet mi a ɣöö gi̱n i̱ gɔaa mɔnɔ kä dɔ̱ŋ bia däk piny in jɛ ram mɔnɔ. Kä riet ɛmɔ run cɛ i̱ bi päl bi wä cop. Ram mi ci lɔcdi jiääk kɛ ji̱ lɔ̱ŋ derɛ riet derɛ lar piny in gua̱a̱mɔ. Di jiö thil mi lɛl. Di guic bä. Tiam yɛ kɛ ti diaal in ram dɔ̱ŋ leny yɛ kɛ buɔ̱m pua̱ny in nyal. Ji̱n wut ti diaal. Kin ti riet inan cɛ lar. Ala riet ɛmɛ ruac inan ruac kɛ kɔn ɔnɛ. A jɛn la kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi pi̱w kɛn kuän kul ben kɔr. Tiɛn mi ca lat kiɛ tit mi lat yɛn raan. Di lam di jek rɛydɛ. Kä mi wee wa yɛn guur kiɛ ric guur la ram di̱t kɛ liw. Ric guur ɛ wut ric guur ɛ ciɛk ric muɔɔr ɛ ciaŋ tɛk ɛ Nuääri. Mëë dan mi rom mi kɛɛl kɛ ni ti di̱t dee duɔp. Ci ka gɛɛw la ka gueny. Mi ciɛ guic duɔɔp ril ɛlɔ̱ŋ la cuŋä. Bikɛ ben bikɛ wä kɛ duɔɔp. Yɔ bi duɔɔp yɛ guɛl. Ŋuɛt mëë dan dak mi näkɛ. Mi nɛ ŋuɛt ɛnɛn ɛ bumɛ tet. Tä ŋuɛt dee ku li̱w di kä tet diɛ thek in wi̱c. Ɛn mëë la Nuääri a wä to ram ɔ a puarkɛ mi tëëk mi dɔ̱ŋ cia lat. Cia rɔ̱dun gueckä. Ba yaŋ wä nööŋ kiɛ ba dɛl wä nööŋ kɛn ba ben puɔr ba ben näk bikɛ Kuoth cɔl bɛ pual anɔm. Thilɛ kɔn duel wal thɛmɛ ni dan. Duel wal thilɛ. Duel wal nan kɛ lɔŋ gua̱thkiɛn. Kä tëëk ti la luaŋkɛ. Kɛ ŋu? Kɛ ŋa̱th Kuɔth, kɛ ŋa̱th kɛn Kuoth cakɛ nan cakɛ. Go̱o̱rɛ wä di. Banɛ ciaŋ banɛ tit. Ala tha̱a̱ŋ nan ci nyuuth dämaar cɛ rɔɔd lot jiɛkɛ. Ala wec kui̱c raan pekdɛ, ji̱n wec kui̱c pekdɛ, ɛn wec kui̱c pekdɛ. La duali kɛ ŋu, la duali kɛ mi dɔ̱ŋ dee yɛ wä röm run yɛn ram mi kui̱ci. Dɔ̱ŋ di jiɛn ta di nyimar di yɛ kuɛn kä ci lar cieŋ i̱ wä da kɔn manä kɔn kuɛn. Including mar tëë rɛy män in go̱o̱r wä di kuɛn dee kul nhɔk di. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɔn wä bi kɔn cian, bi kɔn ta̱a̱diɛn ɛ pär. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r wä bi bä lat kä Nuer society. Go̱o̱r wä bi ca̱r wa käm piny kɛn gɔaa. Cieŋ tëëkɛ mi lo̱k mi go̱o̱r wä dɔ̱ŋ di tekɛ riet lat rɛydi. Mëëdan, mi ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti cɔp kɛ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. La yɛ pin kɛ ruac, la yɛ jiök kɛ cu ruac. Kɛ ɣöö ŋi̱c kɛn ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ba lua̱ŋ ɛ lat ɛ kɛn. Mi ti kɛ duer thi̱n kä ca i̱ lueek nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ba i̱ jiök ŋa̱k i̱. Nɛmɛ tëëkɛ kɔrɛ, lɛn i̱ guic kɔrɛ. Mi ji̱ ram pɛl la kɔrɛ la ya guic i̱. Mi nan ci rɔɔdɛ lat. Dämaar mi liŋ na rɔɔdiɛn. Cä rɔ dee loc di, dee ku pɛk kɛ jɛn ɔmɔnɔ. Ji̱n bɔ ci kɔn jɔɔc ɛ la gat mi la gat wec pa̱ny ni kɛ jɛn ciötdɛ te jiɔn. Ko tëëkɛ ti gɔw ti nyoth ilɔ̱ŋ. So cɔk kulɛ ben guic jɔk ko thuɔ̱k tëëkɛ thiec mi ci thiec mandɔɔŋ ni. Mandɔɔŋ ɛ dan ɛ ba ben kuën, Bol Bärɔn. Mandɔɔŋ nyɛ guic. Tëëkɛ video mi cia lat ni kɛ ni̱n ci wä. Ci jiök ko ɛn täämɛ duacɛ päm gua̱a̱mɛnɛ. Jɛn lat nɛn latkɛ. Ro̱o̱l gua̱a̱m. So ɣän go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ciek mi a go̱o̱r ni kä raar kä Western world. Go̱o̱r ɣöö dee ŋä kuɛn. Jɛn dee rɔ lot kɛ ŋä. Diɛw jɛ riet mandɔɔŋ ɛ dan ni kin yɛ lat gua̱a̱dɛ ko mandɔɔŋ rɔ yɛn jɛ kä media. Ci mandɔɔŋ jiö cɛ gua̱a̱, ci jiö kui̱n ciek mi di̱i̱t cɛ gua̱a̱. Mi ka jɛ yɔ kä dɛr kua wä dɔŋ mi ci video ci cuth riɛt mɔ ca liŋ. Lat yɛn a lo mandɔɔŋ ti thuk duëël. Ji̱n kul ben jɔkɔ cur mandɔɔŋ cur kul ben jek thuk duëël cur kul thiec wä tiek ciek mi go̱r yi America. Kɛ ni̱n cua ben jek ko ci kuɛn kɛ ciek ciɛ riɛk bɔ. Ko kɛn mɛn Nuɛr däk wuni. Dhɔran ci thuk. Kɛn nyi̱t in te duŋ la ran a lar ɣöö tɔ, ɛn ni go̱o̱rɛ gat. Kɛ cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ do̱r guɛl. Bɛ dap ni rɛy Nuääri. Ɛŋu dee kɛn ca dap gat kɛ jɛ? Nuääri tëk ɣöö dɔ̱ŋ, thop kä raan. Thop kä jɛ. Ɛ tëkdiɛn mi te thi̱n. Kɛ ɣöö mi ca raan thop. Tëëkɛ ram mi, tëëkɛ gat mi la jiɛn mi dɔ̱ŋ kɛn, ci nyuuri jɛn kɛn a gua̱n nath cop. Kɛ ciaŋɛ dan mi dɔ̱ŋ ci nyuuri nɛnɛ, cɛ gua̱a̱th nyuuri cɛ, ci nyuuri cɛ luäŋ. Mi cɛ tɛth niɛn ni run ca ilɔn a bay kɛ rɛy lɛn ti kɔn lɔn lat cäŋ. La kuën ji̱ ciɛk kɛ dhɛmɛnɛ dan. Ba wä cɔl i̱ gaat ŋa kä dɔ̱ŋ li̱w ilɛ wä nyuuri ni mi ŋot ɛ kuɛ alɔŋ. Kui̱c ni ŋot a ri wä tëëdi. Kä ba lɔ kuën ciek kɛ kui̱ ŋuk kɛ kui̱ kɛ ɣöö jäl na kɛɛl Nuääri. Jɛ tëkdiɛn jälɛ kɛɛl ɛnɛnɛ. Mi ca ɛ la ram kuan dap kɛ nhiam. Ɛn jɛ naan cikɛ rɔɔdiɛn ɛ kueth kɛ jɛ. Tëk mi gɔaa. Mi la kɛn bɔn tɛ̈ kɛn mɛn kɛ ɣöö, ci cɔw kɔn i̱ päl. Kä ciek mi cɔwdɛ, ci cɔwdɛ jɛ päl. Go̱o̱r ruac bä thi̱n kɛ ɣöö cɔwdɛ ja tëëkä. Ɛn gua̱a̱ bi ji̱k thi̱n ɔ, ji̱n ram bi na ben dieth gatdɛ, dieth yɛ gatdɛ tëë tëëkä. Go̱o̱rɛ lat mi gua̱a̱ kuɔp ya lat gua̱a̱ in jɛ ciek ɛmɔ. Kä kiɛ ji̱n di dieth gatdɛ kä te cɔwdu thi̱n ɔ. Ɛŋu cia lo̱k ɔ? Kä gat mɛ ɛn bi ciöl ŋa? Bi ciöl kiɛ bi ciöl cɔwdu mi ci lo̱k ɔ? Go̱o̱rɛ ruac mi gua̱a̱. Pal ɣöö to̱ ci juɔ̱ŋ ji̱ yio̱w, yio̱w bikɛ thuɔ̱k. Lakin ɛmɛ raan mi da̱a̱ bi. Kä mi jiök ni ji̱ ko, ŋän cak thilɛ ŋän cɔw, cɔw dee cɛ riar kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn ni göörä gat. A di dap gat, cäŋ bi dap gat cop kɛ wäl. Munasab inay, munasab gismatu. Mi nhɔk yɛ, munasab baŋkɛ. Ca lar Nuäri ko ca man wut iŋic, ɛ ciek mi di̱t, ciek mi tɔt, muc göörä gat, gat Nuäri tha. Ɛn kɛ la dɛm ni ɛ jɛ. Ti diaal kɔn bɛ wä ka̱m ji̱ yɔw wala bɛ lɛl ji̱ nɔnɔ ɛ bäth ɛn ɛ ruacdɛ la jɛn. Jɛn bä la jɛn jiök ni ji̱ to̱ go̱o̱rɛ gat. For example, mi ci kɔn Nuääri, mi ci na jek pi̱th kɛ kak, alo pi̱th kɛ kak, kä duɔ̱ɔ̱p bik rɛy kak. La rɛy diɛ piny ji̱ ram mɔnɔ bɛ kän ci cɔp ci käp ci dee diɛn. Ku la ŋi̱c yɛ kuɔ mi̱eth i̱ duŋ nɛn i̱ diaal. Mi wi̱i̱ ben run kiɛ ben wi̱i̱ ben thar kä jɛ dɔ̱ŋ dee guur lɔ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Mi wee mi̱eth jek ci tuak cɛ bi rɛt piny kä Nuääri. Kiɛ ram mi dɔ̱ŋ mɔnɛ bi cɔp bi käp ti rɛt diɛn bi kuɛy bi kɛ yieth kä piny bi rɔ moc kɛ ti yieth kä piny bi wä wä. Ciɛ dap gat bi lɔŋ na gat Nuääri. Ciɛ mi ni̱n di, lakin di ben gui̱ny yɛ di yɛ jiök ko̱ ji̱n, berkɛ. Ɛn tɔ tëëkɛ mi a kuecni. Tëëkɛ mi la cual luɔm, ɛ ciek nan la rɔɔd diaal naŋ. Jɛn derɛ a ciek, la diaal go̱o̱r ɔ derɛ ciek mɛ derɛ dhiɛc, bi guic ɛ gɔaa. Kiɛ ciek määth. Kiɛ ciek thi̱i̱di tɔ̱tɔ̱ bikɛ guic ji̱ ram nan la go̱o̱r män. Ci bi cua lar ni ɣöö inɔ wi̱i̱ nhɔk ni man kɔ bikɛ go̱o̱r män, man wun ti jäl yɛn kɛɛl man ɔm bia rɔ̱du näk. Mɔ gat kɛn wi̱i̱ ji̱ jäl kɛɛl man ma bia gak. Kɛ ɣöö ci kɛn män diaal kɔn te Western world thil gaat ti di̱t tɔnɔ. Gaatkiɛn ka wi̱c kɛɛl kɛ kɔn gua̱a̱ kiɛ kɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱ kä te gaat wi̱c ro̱o̱l mänɛ. Go̱r man wut a jiɛk la na rɔ̱ näk thi̱n ca kɔn nɛn gua̱a̱ cäŋ kɛl. Cɛ gat kɛl na jiök wec mi wëë kän ca ma yɔt nhial thi̱n a ba ran näk kä thuɔ̱k cuɛ ben tuɔɔk cuɛ na duac mac. Cɛ gua̱a̱. Cɛ gua̱a̱. Kä yɛn nɛy ti kɔ̱ŋ tin ruac. Tin ciɛ kɛn yɛn män tin di̱t män ti ca wä kɔt baaŋ. Ɛn dee thiec ni kɔc luac kɛ jɛ dhol mɔ pala jɛ kɛ. Wec canɛ wakä jɛ ɛ thuɔ̱k cɛ mi jɛ cɛ lar. Ni ɣöö lip cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ control. Tëëkɛ si ŋuan ti thiepɛ kiɛ ti la latdɛ. Ni jɔw. Pal ni dhol mɔ kä jiök jɛ kɛ ɣöö to a cuŋä nɔ. Ɛn latdä jɛ kɛ kui̱ ŋukä. Ala yiey ti ŋuan mi cikɛ mat guak kɛl. Mɛ ci kɛn ɛ mat ɔn mi jiɛk. Thim mi guam mi lat te thi̱n guam ɔnɔ. Tiɛɛdɛ jɛ ni kä wi̱i̱. Mi tëëkɛ wec mi ca päl mëëdan kɛ rual. Dɔ̱ŋ ci na nyieny thi̱n ci na rɔ näk. Mi tëëkɛ mi ca lat piny kä wec ɛmɛ ca bi nyɔk cieŋ ɛmɛn ruɔ̱n dɔ̱ŋ. La do̱r a bee bɛ rɛt piny ca cieŋ ɛ wec ɛmɔ cieŋ la cieŋ yɛn wal. Ɛŋu ɛ mi ca lat ɛ nɛy ti ŋuan. Mi tëëkɛ wec mi ca puɔth bä. Ɛ cieŋ ci rik cikɛ di̱t di bä rɛy ɣɔaa. Cɛ a kɛn a tharam nin thi̱n la tëë ni kɛ ti̱i̱c. Kä raan bä mi ca ji̱ puɔth la ti ŋuan la ka jek. Kä la ti ŋuan la ka cieŋ kä mi ca ji̱ lam bä. Ɛ kɛn tuɔɔk tɔ̱tɔ̱ kɛ cieŋ nuäärä te kɛn thi̱n thilɛ wä ca wi̱c na dhɔk. Cieŋ ca wi̱r laŋni kä ŋuan kiɛ ca wi̱r laŋni dhiec ŋot ɛ ciaŋ tëëkɛ nuäärä tëë rɛy riɛmdu. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti di la lät kiɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti di la lät kiɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti dee kän. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ci kän ci wä män tɛm tɔ kɔn tɔ ruac thokdan. Rual ka̱n a lak mi ji̱n tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛ watdun tɛ. Thun bɛ yɛ käp. Ka tekɛ cɛ rɛy riɛm. Pal na dhol mɔkä. Pal na dhol mɔkä. Ɛ nyɔk kä yɛn ji̱ Western world tin la mɔnɔkɔ kiɛ yɛn män ni kɔn tin go̱o̱r ni kɔn ŋänɛ. So yɛn kua ta̱rɛ kua rialikä kua. A thuɔk dee te nakɛ cuɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ mɛn ɛn te la ciek ŋuɔ̱ŋ nyi thi̱n ɛ te nyin ɛ to̱ bi kuɛn kä ciek culture nuäärɛ. No. Wut nuäärɛ ca kuɛn. Mi wi̱i̱ wa no̱o̱ŋ ɣöö tɔ dɔ̱ŋ ɛ ci civilization ɛ cɛ rɔ̱ŋ. No, ciɛ jɛn. Ala jɔw nuäärɛ mëëdan ɛ la kɛn a kuɛn nyin kiɛn cu tɛm mi gɛr rɛydɛ. Mi go̱o̱r ɣöö tɔ bi wä gɔaa. Cu tɛm mi gɛr rɛydɛ. Ala cui̱t mi nan min naŋ yi ko̱o̱r tɔ bi ram bi wä thiec. Kuɛn a thɛ pɛl rɛydɛ. Thilɛ mi la duŋ kacä thi̱n. Thilɛ mi la duŋ liakä thi̱n. Thilɛ mi bi ŋuɔk jɔɔr. Bi kuëni kɛ dup kɛ diɛl kɔn ci caarɛ ko̱o̱r bi wä kä jɛ. Jiök kɛl rɛw diɔ̱k. Mi Cia rɔ liŋ bi jiö cey liŋ kä mi ken ji̱ liŋ bi jiö nam kan ji̱ liŋ. Ɛnɔnɔ. Yio̱w ci kɛ la ŋut tɔnɛ yio̱w yɛn mɛn tin di̱t bia cieŋ bia däk kä kɛn yio̱w kun tɔnɛ. Yio̱w ca thuɔ̱k kɔk kɛ kɛn thuɔ̱k ca kɔk. Kä ɣöö thuɔ̱k bi thuɔ̱k bi jek thuɔ̱k ɛ duŋ baaŋ. Thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ nan te ji̱ min kuëëni. Ɛ jɛn bi thuɔ̱k ɛ nan te rɛy luacdä cop ɔnɔ. Kä thuɔ̱k te rɛy luacdä jɛn thuɔ̱k bi te rɛy luacdä cop. Lakin mi wa cu cop bi ɣöö kɛ tin bi jiöt kɛ tin yio̱w nam bi lec ku bikɛ jɔɔc kɛ ɣöö kɛ yio̱w bi tok dɔl. Bi riet ti ŋuan bikɛ lat lakin cikɛ bi ti ba ɣöö tok guic yio̱w thilɛ thuɔ̱k bi ti rɛydɛ. Ko ɛn ŋa̱th. La ba riet cia kuɛn ti bi guic ko riet ti run mi wak wä däk ŋän bi rɛydiɛn bi ta̱a̱ buar ki bi rɛydiɛn dɛr ta̱a̱ lam. Bi dual kɛ däk duɔrä. Ɛ jɛn mi nan kun wääri. Mi ci ca i̱ jiök kɛn ko nɛmɛ ci ni i̱ päl. Mi ca i̱ jiök nɛmɛ ci ni i̱ päl mana ci nuäärä päl at all. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi bɛ luɔc thi̱n. Mi ci i̱ jiök ko nɛmɛ cɛ thuɔ̱k, cɛ nɛ thilɛ mi bɛ luɔc thi̱n, ca päl, cɛ päl, cɛ päl. Tik danɛ tik kɛl. Go̱o̱rä ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ kuëŋ nhiam. Yɛn mɛn bia thuɔ̱k bia kuëŋ nhiam. Ɛ thuɔ̱k. Kɔn canɛ thuɔ̱k. Ni ɛn ɛ tɛm mi ci wä guecɛ buan nuäär ti kɔn tin gua̱th ŋa̱a̱rkiɛn. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ca rɔ mat thi̱n ɛn ɛ ŋa̱rkɛ nuäär cikɛ thuɔ̱k. Kɔn canɛ thuɔ̱k ni ɣöö jek in do̱r mi di̱i̱t canɛ li̱w pa̱ny ni kɛ lia̱a̱ lia̱a̱ na cip canɛ li̱w pa̱ny. Banɛ ŋu lɛl laki banɛ rɔ dap kɔn ci kɔn rɔ bi täth ti mun. Ɛnan la täth kɛ muɔ̱n bi ɣɔw nɛɛk bikɛ täth ciɛ jɛn banɛ rɔ dap kɛ cak ɛnan ca kuoth ɛ kɔn. Lakin canɛ rɔ dap, canɛ rɔ dap kɛ thrik mi rasmi. Canɛ rɔ dap kɛ thrik mi rasmi mi lɛ tik ëëdan ëë tik ɛ kɔn. Ɛn jɛn mi na ŋuɔ̱t thi̱n nɔnɔ. Mi tëëkɛ mi jiäk ni jɛn rɛy culture, ci län ji̱ ram ɔ, ci ca liŋ bi ben kam nhial. Canɛ tekɛ gua̱a̱th mat mi di̱i̱t. Ɛn min, ɛn media kiɛ social media mɛnɛ. Ɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱cä kä ram mi ci lɔcdɛ pal piny. Liŋ mi gua̱a̱th thi̱n, liŋ mi jiäk thi̱n. Go̱rɛ ɣöö di banɛ nyuur ɛ cär ikɔn kɛ ciaŋ cieŋ nuäärä. Do̱r nuäärä kɛnɛ da̱k kɛ lo̱ cɛ thuɔ̱k kɛ jɛn thuɔ̱k dɛn ɛmɛnɛ ciɛ jɛn, no. Do̱r nuäärä kɛnɛ thuɔ̱k. Bi kɔn ciaŋ luthä kiɛ ti̱i̱t, bi kɔn ŋot läth kɔn gua̱a̱dɛ. Ɛn thilɛ ruac mi di̱i̱t mi bakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kui̱ ko ba bin thiec yɛ ko ɛ thuɔ̱k pal ni jɛ kɛ Gatwec, Gatwec ci wä kɛn duer, Gatwec cɛ duer. Lakin banɛ la̱thni, Gatwec derɛ wä duer wi̱ni, derɛ duer ni rɛydan. Anyɔk, ɛ la raan. Ciɛ ɛn mi ta̱a̱ gua̱a̱, cɛ ɛn dee lar ko cɛ rɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c. Dee rɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c dee kä ŋuɔ̱t ta̱a̱ tɛkɛ. Mi la raan rɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c. Ca raan dee ben a lar kɛ duer cɔwdɛ. Ciɛk ca rɛ ben lar duer cɔwdɛ. Kä ca wut dee ben lar duer ciɛkdɛ. Kɛ bi ji̱ tuun nɛmɛ i̱ duer. Ku bi yɛ rɔ̱dun jek yini ti di̱t. Kä ci ji̱n gat, ki ji̱n wut, ci dee ben wä bi guur kɛn muɔɔr, bikɛ ben jiö nɛmɛ i̱ mi jiɛk kɛ kɛn i̱ ti kɔn wä nɛn kä jiɛ. Ni ɣöö ŋi̱i̱c kä ci thilɛ ram lɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c. Ŋi̱i̱c la rɔ̱ŋ cieŋ nan ci ram mi di̱i̱t kiɛ ci tɛth niɛn ba guic kɛ ci rɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c ci ciaŋ wec muɔ̱n ci lo̱ŋ yieen. Dɔ̱ŋ ki̱n na näk ki̱n wä lɛl tɔ̱tɔ̱ tin jiäk thok kɔn ci tha̱a̱ŋ kɛn ci kɛ ti̱i̱t. Ca i̱ jiö nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca lat kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ la lat kɛ jɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca ka lat kɛ. Kɛn te thi̱n. Pal nɛ Gatwec ikä. Gatwec gɔaa, ɛ Gatwec. Derɛ mi jiäk derɛ dhil lat ni rɛy wec kɛ ɣöö ɛ ŋa ɛ Gatwec. Bɛ lɛ ni jɛ kä kɔn nɛy ti kɔn in ciöl kɛ jɛ kɔn. Kɛ wec ɛ ŋa, wec ɛ ji̱n, wec ɛ ŋän, wec ɛ ram dɔ̱ŋ tɔ jɔri. Wec ɛ jɛn. Mi wee mi gɔaa lat run ba jiök wër kɛ wä nhiam Gatwec. Lakin ciaŋ mɔ ci jɛ la lat kɛ Gatwec nɔnɔ. Gatwec ciöt mi di̱i̱t. Gatwec kɛn Gatluak kɛ Tut kɛ Riɛk. Ciöt buɔ̱m buɔ̱m. Ca ciaŋ Nuɛrɛ ca, ci kɛ nɛy ti luɔt rɔɔdiɛn kɛ dɔ̱ŋ dee ciaŋ Nuɛrɛ dee mal bay let kɛ. Kɛ kɛn kula ciöt dhol ciötni. Kum ca jiök Gatwec kiɛ Gatluak ɛn te. Ci juɔ̱r dee diɛ wi̱ncɛ kɛ dee kɛn ciɛ ji̱ Nuɛr. Kiɛ Tut kiɛ Riɛk. Nɔmɔ go̱r ɣöö banɛ dhol banɛ päl kä thiec ni kuac luac kä yɛ. Kä yɛn diaal yɛn nɛɛkä ti la ni ti naath kiɛ Nuääri. Kui̱ mɔ, thiec yɛ thi̱n. Kä ji̱n Gatwec a wä wä nhiam. Wurɛ. Tëëkɛ mi la cual ɣɔk mac, tëë ram la nhiat kɛ tetdɛ mac, cäŋ guic guic kɛ jɛ ni di kɔŋ kɔn ɔ mac, lakin mi kui̱c ɛ ba nhiat mac. Ɛn tɛ̈ ca yi kuɔth kɛ manä kɔn. Ni ji̱n diɛw jɛ, I think, cäŋ bi wä kuɛn run bi kɔn col moth thuuni. Aŋot, thilɛ mi ci ni lar, yaŋ ki̱ni ni thuk. Kä ti̱ti̱ kɛn la dual naakɛ tëëk ti ŋuan la yi wa kääp run. Cäŋ kui̱n mi naan yi kuth ji̱ ku ca jɛn cäŋ walɛ. Bɛ jɛ bɛ ci nɛn. Kä ɛn te video mɛ cäŋ cie cuɔth jakä nɛy ti kɔŋ. Cäŋ kui̱n run ɔ ji̱n Gatwec a bɛ col nɛy. Kuŋä jiɔ ji̱ lem col a ŋän la muk thul kui̱n ɣɔnɛ ka bɛ kuaku. Bi waŋä jiɔ to̱o̱th bia ni col bärɔ dac ni jɔk ba ŋa̱c köö mi ca lat bi cɔl bi jiɔ ben ruac ni yin muɔth thuni. Jɛkɛ jɛn wä nɔ tuuk jɛn duŋ ba Gatwec cɔl kui̱th ba cɔl dhɔal ba kä nɔmɔ cɛ rɔ lot kɛ kɛ. Jɛkɛ. Jɛkɛ. So anyway, banɛ tekɛ mal. Thiec ni kuac luac kɛ yɛ kɛ dhol mɔnɔ pal ni jɛkɛ ani ta̱y ni kɛɛl kɛ mal.